Икки көлүөнэ көрсөн, уопсайа аҕыс хамаанданы тэрийэн, бүгүҥҥү үһүс республиканскай көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ бэрт сэргэхтик буолан ааста. Манна 16-тан 35 саастарыгар диэри түөрт эдэр ыччат, 55-тэриттэн 70 саастарыгар диэри түөрт аҕам саастаах дьон-сэргэ көрсөннөр бары биир сомоҕо буолан хамаанда туруоран кытыннылар. Икки көлүөнэ бэйэ-бэйэлэригэр били туох буоллаа дии эбээлэр уонна внуктар диэбит курдук сөп иһиэннэр. Ону буолан холобура эбээлэр бэйэлэрин опыттарын биэрэллэр, олоххо туохтарын дьулуурдарын көрдөрөллөр сөп хайдах кинилэр бу тулуурдаахтарын көрдөрөллөр. Онтон эдэр өттө буоллаҕына бэйэлэрин сэниэлэрин, бу бэйэлэрин билиилэрин-көрүүлэрин холобура инник үллэстэллэр. Ол иһин буолана наһаа үчүгэй команда таххар. Көлүөнэлэр турсулуоттара Дьокуускайга кадеттар оскуолаларыгар ыытылынна. Маннык тэрээһиҥҥэ аҕам саастаах дьон эдэр көлүөнэни кытта ыкса билсэн, бириэмэни туһалаахтык атаараллар. Кылгас кэм иһигэр урукку устудьуон сылларын ахтан-санаан аастылар. Холобура, бу миэхэ холоотоххо сиэннэрбин кытта тэҥҥэ кэлэммин бу күрэхтэһэ, сүүрэ-көтө, автомат, сүгэ, граната быраҕа сылдьарбытыттан эмиэ сүрдээн үөрэбин. Хамсанарбын, сүүрэрбин ордоробун. Оннук же бэйэм төрөппүт оҕолорбун, сиэннэрбин, хос сиэнтэрбин оннук же дьарыктыыбын. Ол иһин бүгүҥҥү күрэххэ олох мин кыһаллыбатым, наһаа үчүгэй күрэх. Быйылгы тэрээһин уратыта диэн байыаннай-спортивнай күрэххэ эдэр көлүөнэ кыттыһыыта буолар. Маннык хабааннаах тэрээһиҥҥэ сорох эдэр дьон саҥа кыттар. Икки көлүөнэ спортивнай күрэҕэр кыттааччылар бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан балаакка туруоруутугар, мэһэйдээх балаһаны ааһыыга, минньигэс бутерброд уонна даатын түһүмэхтэргэ бэйэлэрин тургутан көрдүлэр. Ну, еще баар впечатлениелаахпыт, эмоциялаахпыт бу саҥардыы бастакыны бастакы туристический слет манныкка сылдьабын, ол иһин хандарашевая эмоциялаахпын, бартын интириэһиргээн бартын көрөбүн. Девиз «Ни шагу назад, ни шагу на месте, и только вперед, и только все вместе». Көлүөнэни ситимниир түмэр күрэх өрө көтөҕүллүүлээхтик ааста. Мустубут дьон-сэргэ ирэ-хоро кэпсэтэн, санаа атастаһан, сынньанан тарҕастылар. Маннык тэрээһин түмэр бырайыак инникилээх, кэскиллээх. Алексей Степанов, Григорий Хлопков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.